Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sewaktu orang-orang kafir Quraisy melakukan tipu daya untuk dan mengusirmu dari kampung halamanmu. Mereka melakukan tipu daya dengan cara mereka agar mereka itu berhasil. Tetapi Allah melakukan tipu daya pula kepada mereka. Tipu daya Allah tidak terkalahkan oleh tipu daya manusia. Kiro-kiro ayat ko pabilo turun ko, Pak? Samaso Nabi iduik. Tapi jo kasus nan tajadi kini ko, seakan-akan ayat ko baru turun. Ya kan? Karena manusia ini mencoba melakukan tipu daya supayo nyo lapeh. Tapi Allah, bapak-bapak, kaum muslimin, tidak mau begitu. Nan salah tu pasti diungkapkan Allah. Bara na awak mailah-ilah curito tu jo lidah nan gali mangecek. Kekuasaan awak sementaranya, kacadiakan awak sementara, Allah tu Maha Kuasa. Jadi, apak jujur-jujur sajolah dih. A nan tajadi, akui se. Jan dicubo manipu-nipu daya, mailah-ilah ilia mudiak tu. Pasti akan terungkap. Kok indak jo terungkap di dunia, di akhirat pasti. Mambayia piutang di sinan nanti. Jan dikecek se ka lapeh awak jo cadiak awak di dunia. Ndak bisa. Allah adalah Maha Kuasa. Ya. Nan dicuritoan Allah iko ndak kasus kini ko doh, Pak. Kasus urang ka mambunuah Nabi. Ya kan? Ha. Tapi dikaik-kaikan, a nan tajadi dahulu tu mungkin tajadi lo nanti, tajadi lo nanti. Karena sejarah itu tetap berulang. Ibu-ibu, bapak-bapak, apa ceritanya ayat ini? Urang kafir Quraisy mancaliak perkembangan Islam di zaman Nabi tu samo jo butia tumbuah di badan. Dulu, Pak, kalau awak mamangkua sawah, sekitar tahun 50-an, 60-an, awak ndak mancari baluik doh, Pak, mamangkua sawah, tapi baluik banyak dapek. Kini lah mancari baluik awak di tangah sawah, sawah ndak sudah, baluik ndak Ndak dapek. Sababnyo, ado pupuak lambau namonyo di urang awak. Terbuat dari kimia. Kalau dulu kan pupuak cirik bantiang, pupuak cirik jawi, pupuak cirik sapi. Tu, itu katigo-tigonyo tu nyo, Pak. Kalau di baso di kampuang ambo, bantiang. Ado lai di nagari lain, jawi. Ado lo nagari lain, sapi. Ado lo nagari lain, lembu. Kadang-kadang batuka fungsinyo jawi tu. Kalau di Indonesia, kito nan beragama Islam mayoritas, jawi tu didabiah untuak korban. Di urang India, nan baagamo Hindu, ha, jawi tu nyo tuhankan. Ha, tu ka bacakak taruih se urang Islam sinan jo urang Hindu. Tuhan den nyo dabiah je. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, jadi dek pupuak lambau ko, pangalaman kini lai. Ya kan? Maso ka sawah dulu tu ambo ketek, bujang ketek tu. Kini lah gaek. Dulu ado sawah sadalam ko, Pak. Sampai di dado ko tabanam, Pak. Ah, itu mangkua. Ah, sudah mamangkua sawah dalam tu, abih nasi satenong. Lai takana tenong. Ado jo urang kampuang nyabuik bereang-bereang. Kini pancin. Sudah tu baskom. Ah, batuka-tuka se namonyo. Tapi nan jaleh tampek nasi gadang. Abih nasi sabanyak tu kalau sudah mangkua sawah dalam. Ari ujan-ujan lo tu. Tapi sajak pupuak kimia, mati baluik tu dinyo, sudah dulu. Jadi baluik nan kini tu di ma kaluanyo tu, Ustaz? Di taranak urang, Pak. Dibuek tampek khusus. Di sawah ndak ado lai, Pak. Ah, sawah dalam tu, Pak, ndak ado nan dalam kini lai. Kanai pupuak tu kareh tanahnyo. Sahinggolah sahinggo batih sajo dalamnyo. Ah, jadi banyak butie di badan, Pak, kalau awak mancakau baluik tu. Jadi darah baluik tu mambuek butie. Ah, sarupo itu urang kafir Quraisy maliek perkembangan Islam di zaman Nabi, mako inyo khawatir. Ya kan? Khawatirnyo. Maka direncanakan bagaimana mengatasi agar Nabi ini tidak berdakwah lagi. Ada yang merencanakan manangkok, dirantai, dimasukkan ke penjaro. Ado nan merencanakan diusia, ndak buliah tingga di kampuang tu, dibuang sapanjang adaik, kok mati pamiliknyo ndak dikalian kubua, kok baralek indak didatangi. Dihukum sapanjang adaik. Ah, sadang urang mamikia-mikia nan kama ka dipakai ko, ka ditangkok ko, atau ka diusia. Ah, tibolah iblis babantuak manusia. Kini lai ado juo. Nyo bantuak urang, pi parangai-parangai bilih. Ado. Ha. Ah, katonyo, "Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek." Urang Quraisy ko sadang rapek. Nyo caliak dek petugas kalua. Iblis nan datang tu bantuak urang, kapalonyo lah boleng, di Padang botak tu. Ado juo urang manyabuik gundul, kalau di kampuang ambo di Baso, boleng. Ah, kalau ado lo kapalo tu ka lakang panjang tu tonyiang tu. Kalau di Padang, baguang. Biasonyo urang kapalo tonyiang ko, Pak, utaknyo santiang. Batumbuang kapalo lakang tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, nyo pakai kumis urang gaek tu. Tigo alai sabalah suok, tigo alai sabalah kida, panjang. Samo jo si sunguik limbek. Lai tahu Bapak ikan limbek? Kini nyo budidayakan dek urang, batambah gadang badannyo, batambah banyaknyo. Hanyo tuka lo namo dek urang lai, lele. Urang nan mamakan iko ele. Gitu. Lele. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, "Baa mangko manyumpah, Pak?" kecek petugas nan maliek ko. "Ambo ingin masuak ka dalam maikuik-i rapek kalian, tapi ndak basingkokan pintu doh." "Nan rapek siko ko, ko rapek rahasia ko, Pak. Ko perwira se nan rapek. Ndak buliah sumbarang urang masuak." "Ndak buliah?" "Ndaklah, ambo pai lah." "Tapi rapek kalian ko gagal." "Baa itu?" "Ambo kecek ka urang Islam, ambo kecek ka Muhammad, sabab kalian kan ka manangkok Muhammad." "Baa mangko tahu sia, Pak?" "Ah, itulah. Ambo lah gaek dah ka mayuang jo nan ota lo lai." Jadi, kalau kito caliak bapak-bapak pengacara ko, terjebak urang nan masalah tu, Pak. Karano awak baduto. Ya kan? Duto ko maabihnyo jo duto lo mah, Pak. Duto nan itu jo duto lo ciek lai. Akhirnya kita terjebak sendiri. Karano awak salah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat. "Baa mangko tahu, Pak, Pak, ambo lah gaek?" "Bara umua Apak?" "Jan ang tanyo lo umua ambo lai." "Ma nan gaek Apak jo inyiak kami Nabi Adam?" "Alun ado si Adam tu lai, ambo lah tingga di sarugo. Dek ulah parangai si Adam ko lo lah ambo tacampak dari sarugo." "Ambo lah lamo barencana untuak maatasi dakwah Muhammad ko. Tapi ambo sorang, ndak ado kawan." Di sesuatu nan tarjadi tu, Pak, ndak bisa nyo bertindak sorang doh, Pak. Ado urang-urang nan mambantu nan lain. Nyo terungkap situ, Pak. Kaum muslimin, para jamaah, jadi tadanga di ambo kalian barencana samo jo rencana ambo sajak mudo, ambo datang kamari. Ha, ndak buliah juo ambo masuak je. Ha, kalau itu, masuaklah, Pak. Sabanta diperkenalkan jo Abu Lahab iblis ko. Akrab lansuang, Pak. Nyo urang kalau saide, Pak, samo karatunyo tu mudah akrabnyo. Ah, badiskusilah Abu Lahab jo iblis. Ah, diambiak kesimpulan dek Abu Lahab, ya kan? Kito angkeklah baliau jadi ketua rapek, sabab baliau lah pangalaman dari awak. Galak iblis tadi dalam atinyo, Pak. Baitu nyo dapek jadi ketua. Jadi, Apak kok ka maangkek ketua, ketua sajo, jan diangkek urang yang berhati iblis. Kini, Pak, banyak urang ko lamak dek santan, kunyiang dek kunyik. Santannyo lamak, kunyik kunyiang, ya kan? Dek nyo bapitih, walaupun nyo ndak jujur, ino nyo tangkek. Ah, samo jo managak marawa jadinyo. Marawa ba tagaknyo, nan luruih tabanam, nan bengkok naiak. Itu nan banyak kini mah, Pak. Kalau tibo di marawa, iyo nan bengkok tu nan kateh supayo rancaknyo. Ya kan? Nan luruih dibanaman. Tapi kalau ketua, nan bengkok ko nan ka dibanam. Nan luruih nan ka ditagakan. Tapi banyak tajadi kini nan bengkok ko nan ditagakan urang, Pak. Konsen se bengkok, Pak, patah tembok tu dinyo mah, kalau dipasang. Nan bengkok tu ndak ciek doh, lah banyak. Sadang pangkek se bengkok, Pak, tu ketek gaji tu. Siko lataknyo. Ya kan? Anak lah luruih siko. Bapak-bapak, jadi nan bengkok ko kurang rancak. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ba manuruik Apak, dek Apak lah ketua kini ko, ka kito pangahan Muhammad. Usul kalian sampai di ma tadi? Kami mausulkan Muhammad ko ditangkok, ko indak diusie. Ha. Salamo tu kalian rapek, ha. Lah abih aqua bara kotak tu. Lah abih kue sakian. Rapek kalian ndak bakaliangan. Ambo tulak kaduonyo, rapek kalian tu ndak ado gunonyo dek ambo. Pak, Kami mausulkan duo, kok Apak tarimo, ciek baa nyo. Indak, kecek iblis. Cubo danga di kalian. Kalau Muhammad tu kito tangkok, nyo lapehan dek Tuhan. Tuhan ko ndak pandai manggarik doh, Pak, je. Nama, ko nan kami gantuang di Ka'bah ko, Lata, Uzza. Itu patuang tu pandie, kecek iblis. Nan Tuhan tu Allah. Apa niat Abu Lahab, Pak? Apak ka mambantu kami, pi Tuhan Apak, Tuhan Muhammad lo, ma nan iyo ko? Nan Tuhan tu iyo Tuhan Allah, kecek iblis. Kalian nan bodoh. Jadi iblis ko mangaku batuhan, Pak. Barani disumpah mangaku batuhan, tapi ndak nyo patuah ka Tuhan, nan sumpah ko nyo pijak sajo. Ado ndak urang model itu kini? Ndak pilih doh urang. Nyo mangaku batuhan, barani basumpah. Sumpah iko, sumpah iko, sumpah iko. Api nyo tijak se sumpah sudah tu. Tu mangko dimakan sumpahnyo. Ndak balubang iko anaknyo bagai. Ya kan, dapek panyakik aneh-aneh. Ah, tu hukuman sementara baru tu di dunia. Tu. Di akhirat nanti batambah hukum nan labiah barek. Ado nan barubek sabalik ndak sehat. Karano barubek ka Malaka, ndak sehat, taruih ka Japang, ndak sehat, taruih ka Amerika, ndak sehat, lai laku BPJS sinan? Indak. Ah, bararti abih tu. Karano pitih nan dikumpuan salamo ko banyak nan tak batua. Kaluanyo, nyo rameh awak baliak. Ado-ado se panyakik tibo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi jangan dicoba menipu daya Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Kalau diusia baa, Pak? Nah, batanyo ambo ka kalian. Muhammad tu sabalun inyo manyampaian dakwahnyo, satau kalian baa nyo? Inyo urang jujur, Pak. Tu mangko kami agiahnyo gala Al-Amin. Muhammad yang sangat jujur. Nah. Jadi Muhammad tu tahu kalian urangnyo jujur. Kalau nyo diusie, batambah banyak kawannyo. Di tampek inyo pai kini tu. Batambah banyak kawannyo, batambah banyak urang masuak Islam. Batambah banyak urang baco Quran. Batambah banyak musajik. Batambah banyak azan. Mandanga urang azan tu di talingo ambo, kecek iblis, samo jo anjiang mangengkeng je. Iya kan? Ah, jadi iblis nan bapandapek model itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, jadi baa nan rancak, Pak? Bunuah sajo. Kito bunuah se Muhammad. Iya kan? Cuma beda-bedanyo kasus ko, Pak. Nan nabi tu ndak barasil dibunuah. Cuma tarakhir baliau tu umpamonyo dibunuah jo, karano diracun. Rupo baliau baumua 63 tu, racun nan di paru-paru tu, Pak, baliau makan gulai kambiang. Tapi ndak urang Quraisy maracun lai tu, urang Yahudi. Masih ada sisa-sisanya, maka paru-paru beliau yang sakit ketika beliau akan meninggal. Ah, kalau ka dibunuah jo padang tu, nyo salamatkan dek Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, bagaimana cara Allah menyelamatkan? Kan Nabi tu lalok di rumahnyo. Lah dikapuang dek urang Quraisy, lengkap dengan senjata mereka di saat itu. Jibril tiba. Kalau Jibril nan tibo tu, Pak, itulah Allah nan manyuruah. Kalau Allah nan manyuruah, ndak ado manusia nan ka bisa maatasi. Ya kan? Ah, kato Jibril, "Awak kalua lah, ya Rasulullah." Diliek dek Nabi, urang banyak bajago di lua, Pak. Tapi karano Allah nan manyuruah Jibril, Allah tu Maha Kuasa, apa caronyo? Digerakkan oleh Allah lidah Nabi tu basamo Jibril mambaco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Sampai ayat nan 9, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Walaupun urang tu ndak lalok batanggang, tapi Nabi kalua ndak nampak dinyo doh. Nyo itu sajo. Aba ka malawan Allah. Ado urang kini nyo cubo jo malawan Allah ko lai, Pak. Ndak nyo baco sejarah ko. Ndak jadi pelajaran ni. Sadang jawi se, Pak, kalau masuaknyo ka lubang, patah kakinyo. Isuak dibawa ka sinan, ndak amuah lalu lai tu doh, Pak. Ndak amuah lalu sinan lai. Cubolah uji jawi tu, Pak. Kutiko urang azan dibajakan jawi ko, Pak, tagaknyo. Kan ado urang mambajak jo jawi sabalun ado masin. Azan urang tangah ari tu, tagak jawi. "Baa kok tagak ang?" kecek urang nan mamacik mambajak di lakang. Nyo jawab se dalam ati, "Urang lah azan," cek. "Ka sumbayang waang?" "Den ma lah sumbayang, den jawi mah," cek. "Waang ko nyo," cek, "lapehan den lu, bialah den makan rumpuik lu. Waang pai bauduak salat." Kiro-kiro nan dikecekan jawi ka urang tu bana atau salah? Hah? Bana salah? Bana. Tapi urang ko ndak amuah. "Sawah saketek lai tingganyo," cek. "Aden ndak lo salat." "Alai samo siang jo den nyo mah," cek jawi. Lah duo baktinyo ka awak tu. Iya kan? Nan katigo, tiok ari rayo korban nyo sarahan lienyo untuak didabiah. Pak. Jadi kadang-kadang binatang yang tidak berakal, kaum muslimin, para jemaah, nan tajadi itu jadi pelajaran ni. Manusia dikasih akal, nan tajadi ndak nyo baco sejarah. Nyo lalu lo ka jalan nan salah tu baliak, maka dia terjebak. Dan banyak manusia ini mengira, Pak, kekuasaannya tu kekuasaan mutlak katanya. Timbul kesombongan. Padahal itu pinjaman dari Allah. Bacalah ayat. "Tu'til mulka man tasya." Diberikan kekuasaan itu kepada orang yang dikehendaki. Biko nyo pindah lo ka nan lain, nyo pindah lo ka nan lain. Itu kuasa Allah. Jadi, ndak jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi itu bisa terbunuh, diselamatkan oleh Allah. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, tatap jo Nabi itu pai bajalan manuju kota Madinah. Dahulu Yasrib namo. Tibo lo urang mangaja baliak. Namo ketuanyo Suraqah. Nyo sentak padang, nyo pacu kudonyo ka mamakuak lihia Nabi. Itu sacaro logika, Pak, bisa kanai Nabi. Tapi baitu kudonyo lapas di balakang Nabi, kaki kudo ko tasimpuah. Kudo lari kancang, tasimpuah, Pak. Jatuah ndak urang di ateh? Jatuah. Baguliang, tibo di batang korma. Patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang sakali lai, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Kok awak Nabi, bah? Ha, kan iyo pandandam awak tu, ha? Awak banyak pandandam, Pak. Nyo lah KO, nyo ka mambunuah awak, tijak ansa lai. Sabananyo kan iyo bitu tu. Adi Nabi ndak, itu beda Nabi jo awak. Nyo jagoan Surakah tadi. Nyo duduakan. Ya kan? Surakah, bisuak kok kau latihan naiak kudo jo, jan dakek nan sampik ko jo. Ka nan lapang pai, cek Nabi. Ajo ka diubek tulang rusuaknyo tu. Lai ado tukang uruik di Birulak sinan? Ndak ado. Ado urang ka magiah tangannyo nan patah tu lukah? Ndak ado. Ha, karena Nabi dekat dengan Allah, nyo baituan siampu jarinyo ka langik-langik. Lakek ludah sinan. Nyo uruikan ka tulang rusuak. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Batauik nan patah tu baliak, Pak. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ambo se manambah tu nyo, Pak. Tu ndak doa Nabi tu doh. Beko salah lah beko. Ya kan? Ah, sehat tulang rusuak. A nan tajadi sudah tu, Suraqah tadi, "Oh Muhammad, indak curito urang se engkau urang elok. Kini lah tabukti dek ambo. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi baitu ambo ka o, malah engkau manolong ambo. Muhammad, salamat jalan ka Madinah. Kalau ado jo urang mangaja, kalau kamari nyo lalu urang tu, kami babat sadonyo." Barubahlah lawan jadi kawan. Di kok awak diniayo urang, maafan sajolah, Pak, urang tu. Allah pasti mambela awak. Jan mandandam ka urang maniayo awak. Kok kanai hukumnyo, bia Allah se mahukum. Banyak urang lapeh dari hukum ko, Pak, dek galienyo, dek banyak pitihnyo, tapi beko sakiknyo sasudah lapeh tu macam-macam, Pak. Abih pitihnyo, tambah abih pitih untuak barubek. Ndak ciek jo duo ambo caliak lai tu doh, Pak. Lah banyak. Ha, jadi nan alun ado lai kajadian model itu, ha, jujur sajolah lai. Jan basilek lidah jo kasus-kasus nan tajadi. Allah pasti mengungkapkan. Itulah tausiah kito pagi kini, teh talua ambo lah tibo, ambo pai lo lai. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.